Witam, tutaj Shaoli. Jesteście na kanale związanymi z inwestycjami, spółkami dywidendowymi i inwestycjami w kryptowaluty. Po długim czasie wracamy do żywych. Kontynuacja portfela dywidendowego po długiej przerwie. A wierzcie mi, zmieniło się naprawdę dużo. Oczywiście, tak, zawsze nowe pomysły, nowe możliwości. Zapraszam do materiałów. Shaolin. Dobrze, zaczynamy od omówienia domu maklerskiego mBanku. I tutaj w sumie nic nie zmieniło się takiego ważnego poza jedną spółką. Spółka Verizon została usunięta z portfela i na nową spółkę została wybrana Altria Group. Dlaczego Verizon został usunięty z portfela? To jest bardzo proste w sumie, bo z Verizonem był taki problem, że dividend growth był 1,5%, więc to była bardzo mała wartość. I w sumie na to miejsce było dwóch faworytów, z tego jedna spółka wygrała. Jak widzicie, jest to Altria Group, ale była też Visa. I tak naprawdę Visa jest o wiele lepszym pomysłem niż Altria Group, ale ostatecznie zrezygnowałem z tego pomysłu ze względu na to, że Visa inwestuje też w CBDC. Osoby, które śledzą kanał, bardzo dobrze wiedzą, że CBDC traktowane jest przeze mnie jako chory pomysł. W tym procesie myślowym stwierdziłem, że Altria Group będzie dobrym wyborem. Jest to stara amerykańska spółka, która produkuje papierosy. Tak, wspieram ludzi, którzy palą papierosy, ale z drugiej strony spółeczka daje 9% dywidendy, a dywidend growth 5-letni jest 6%, więc są bardzo dobre wyniki. Można powiedzieć, że na $100 zainwestowane w tą spółkę co roku wypłaca około $9 na akcję. Więc sami widzicie, liczby nie kłamią. Z takich rzeczy, które warto przytoczyć, to jest to, że portfel jest warty 23 597 zł razem z gotówką, a sumarycznie strata wynosi 1723 zł. Pierwsza część zakończona, teraz przechodzimy do drugiej części, która znajduje się w innej części galaktyki. Lecimy! Proszę, jesteśmy w Danii, a tutaj mamy duński bank inwestycyjny i jednocześnie dom maklerski. Postanowiłem otworzyć nowe konto maklerskie właśnie w Saxo Banku. Jak powiedział John Bogu, najważniejsze w instytucjach finansowych są opłaty. Im niższe są opłaty, tym bardziej nasz portfel inwestycyjny może się rozwijać. I tutaj, drodzy słuchacze, jak porównacie sobie te dwa domy maklerskie, mówię tutaj m.in. mBank i dom maklerski Saxo Banku, no to widzicie, że opłaty są o wiele niższe w Saxo Banku niż w mBanku. Tutaj chcę przypomnieć jeszcze, że nie mam żadnych umów z Saxo Bankiem, że reklamuję ten dom maklerski, ale po prostu uważam, że jest to dobre narzędzie do inwestowania i sam osobiście otwieram jako drugi dom maklerski Saxo Bank. mBanku nie zamierzam zamykać w przyszłości, a plan ma być taki, że na 100 000 zł zainwestowane w akcje 60% powinno być na koncie Saxo Banku, a 40% na mBanku. Taki jest plan na najbliższe lata. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości, ale na ten moment tak planuję to rozegrać.
Jakie plusy widzę tego konkretnego rozwiązania, to oprócz tych niskich opłat, które zostały podane w Saxo Banku, to mamy też inne plusy, m.in. dostęp do giełd z całego świata. Jeżeli będę chciał kupić sobie spółkę gdzieś z Tajlandii, z Singapuru, z Japonii, nie ma problemu, bo mogę właśnie w tym domu maklerskim kupić taką spółkę. To jest bardzo duży plus. Kolejny plus to jest to, że giełda znajduje się poza terytorium Polski. Jest to giełda zagraniczna, a siedziba znajduje się w Danii, w Unii Europejskiej. Od jakiegoś czasu powstało też wsparcie w języku polskim, co też jest na plus, oraz mamy możliwość wygenerowania raportu podatkowego, który pomoże nam w rozliczeniu się z Urzędem Skarbowym. Na minus można wymienić na pewno to, że dom maklerski Saxo Bank nie wystawia PIT-8C, co bardzo ułatwia nam rozliczanie z Urzędem Skarbowym. Dodatkowy minus jest taki, że brak tego PIT-8C będzie powodowało to, że dużo transakcji będzie trzeba rozliczyć w Excelu, razem też z dywidendami, i będzie wymagało to dużej gimnastyki w Excelu i więcej czasu niż przy standardowej giełdzie. Dobrze, zanim przejdziemy do konkretnych zakupów Saxo Banków, muszę wytłumaczyć w ogóle teraz świat kryptoświata. Kryptowaluciarze na całym świecie są w totalnej euforii. Kupują i sprzedają kryptowaluty. Oczywiście ja też muszę jakąś cegiełkę do tego dorzucić. Dlatego sprzedałem na dwóch poziomach kryptowaluty, bitcoina i altcoiny. Pierwszy poziom był na wysokości $52,000, a drugi na $62,000. Tak sumarycznie wszystko miało być na poziomie 69,000, ale jednak stwierdziłem, że jest zbyt duże ciśnienie, wysokie ceny i sprzedaż była wcześniej. Mamy dwa poziomy sprzedaży osiągnięte, zostało jeszcze 8 poziomów sprzedaży. Tutaj bardzo dobrze widzicie, jakie będą kolejne poziomy sprzedaży bitcoina i innych kryptowalut. Między innymi kolejny poziom to będzie 78,000, 94 i najwyższy poziom 140,000. Tak szacuję, że Bitcoin do takiego poziomu dojdzie, ale jak będzie, to już nieraz nas zaskoczyło, że może być całkowicie inaczej. Mamy też poziomy dotyczące dat bardziej odległe. Tutaj też będą poziomy sprzedaży. Ktoś kiedyś powiedział, że każda hossa bitcoinowa jest inna w stosunku do poprzednich. I faktycznie coś w tym jest, bo pierwszy raz w historii mamy ATH bitcoina, czyli najwyższy poziom. W tym wypadku to było około $74,000 przed halvingiem. Nigdy w historii bitcoina nie zdarzyło się coś takiego, że przed halvingiem było ATH. Zawsze to było po halvingu. Po halvingu były te magiczne wzrosty. A teraz nie mamy jeszcze halvingu, a wzrosty pojawiły się wcześniej. Główną przyczynę tego zjawiska jest wprowadzenie tych mitycznych ETF-ów, które w końcu zostały wprowadzone. Firmy, które miały je wprowadzić, walczyły o to bardzo długo, ale udało się i ETF-y zostały wprowadzone. Po tym czasie ETF-y zaczęły skupywać bitcoiny w potwornych ilościach, tak ogromnych ilościach, że po prostu cena wyskoczyła w kosmos. Są takie predykcje, że nawet fundusze emerytalne będą kupować bitcoina dla swoich klientów właśnie poprzez tego ETF-a. ETF jest to taki fundusz zamknięty, pasywny, który musi kupować faktycznego bitcoina fizycznie dla swoich klientów. Co ciekawe, mamy dopiero początek hossy,
a tutaj poziom $74,000 zaskoczył wszystkich razem ze mną włącznie. Więc teraz będę czekał na kolejne poziomy sprzedaży. Najbliższy poziom to będzie $78,000 i przy tym poziomie będę sprzedawał część Bitcoina i część kryptowalut. Pieniądze z inwestowania w Saxo Banku właśnie pojawiły się ze sprzedaży tych kryptowalut, a dokładnie jest to kwota 4300 zł. Jesteśmy już w Saxo Banku. Tutaj mamy dwie spółeczki. Pierwsza to L'Oréal SA, a druga to United Health Group. Pierwsza spółka to francuska spółka zajmująca się kosmetykami, sprzedaje kosmetyki na całym świecie, ma bardzo dużo brandów, dużo dochodów z zagranicy, głównie z Azji. Kobiety z krajów azjatyckich bardzo lubią produkty tej spółki. A druga spółka to United Health Group. To jest amerykańska spółka dywidendowa, tak samo jak L'Oréal, ale tutaj są głównie ubezpieczenia medyczne. Oferta jest też zagraniczna, bo dochody ta spółka posiada też za granicą. L'Oréal SA wyrażany jest w euro, a United Health Group w dolarach. Pod spodem widzicie też subkonta walutowe, m.in. konto w dolarach, euro i w złotówkach. Można jeszcze dodatkowe inne subkonta walutowe stworzyć, m.in. planuję w przyszłości, żeby było w funtach brytyjskich i w jenach japońskich. Obydwie spółki, jak zobaczycie na dividend yield, nie jest wysoki, ale już dividend growth jest bardzo wysoki. W przypadku L'Oréal SA w ogóle rynek europejski jest taki nieciekawy, że bardzo ciężko jest spotkać spółkę, która regularnie wypłaca wysoką dywidendę, mówię o dividend growth, i jednocześnie przez długi okres. L'Oréal SA blisko 20 lat wypłaca taką dywidendę, z jednym wyjątkiem, że tam chyba w roku 2020 ta dywidenda w ogóle nie urosła. Ale to był jedyny przypadek taki związany pewnie z chorobą światową, o której wszyscy wiedzą. I tak wartość tych akcji wynosi 3804 zł, a gotówka na portfelu jest 301 zł. Tutaj mamy obecną budowę portfela na 26 marca 2024. Całość jest warta blisko 28 000 zł i spółki są podzielone na trzy grupy. Najważniejsze spółki, czyli tak zwane psy zaprzęgowe, najmocniejsze, to te spółki z trójkątami. Zaczynając od Kent 21,5%, następnie mamy Home Depot 5,6%, Texas Instruments 10%, Rio Tinto 10,2% i United Health Group 7,2%. Te 5 spółek to są spółki, gdzie dividend growth jest najwyższa, ponadprzeciętnie. Kolejna grupa spółek to średniaki i tutaj mamy spółki zaczynając od Dom Development 15,3%, to są te koła wszędzie. Potem mamy Nouka 3,4%, Altria Group 5,7%, TSMC 2% i L'Oréal 6,8%. To są dobre spółki, które dividend growth mają blisko 10%. I na koniec trzecia grupa spółek, najsłabsze spółki, to są te słabo widoczne kwadraty i tutaj mamy dwie spółki, CD Projekt 5,5% i spółka Colgate 2,6%. Colgate w sumie ma dividend growth 5-letnie około 3%, więc to jest bardzo słaby wynik, poniżej inflacji, ale spółka podobno już od
20 lat wypłaca dywidendę. To jest niesamowity okres długości wypłacania dywidendy. I tak, budowa portfela docelowo będzie wyglądała właśnie w takim kształcie. Wartość tego portfela chciałbym, żeby była 10 tysięcy złotych. I w sumie nieważne, czy to będzie za pół roku, za 10 lat, ale kiedyś będzie. Może mi się poszczęści naprawdę szybko do 10 tysięcy będzie, a jeżeli nie, no to będziemy czekać dłużej. Z takich nowych spółek, które w przyszłości na pewno dojdą, to będzie Sony Corporation, 5% wartości. Pozostałe procenty to zgodnie z zasadą im lepsze spółki, jeżeli chodzi o dividend growth, to wyższy wskaźnik procentowy w kole. Te słabsze spółki mają mniej procent. Czyli jak popatrzymy najlepszy dividend growth, Rio Tinto i grupa Kenty, a już na przykład najsłabsze dividend growth, no to popatrzmy sobie na CD Projekt czy Colgate, tam jest 2,5%. Mamy już aktualizację naszego wykresu tęczy. I już koło 18 kwietnia mamy halving. Tak jak zawsze Satoshi zaprogramował Bitcoina i co 4 lata mamy nasz magiczny halving. A tak na marginesie, wszystko co zostało tutaj przedstawione nie jest poradą inwestycyjną, tylko opinią. Pamiętajcie o tym. Moi drodzy, zauważyłem, że z biegiem czasu podejście do inwestowania zmieniło się. Wygląda całkowicie inaczej niż na początku. Teraz wszystko jest o wiele bardziej dokładne i świadome. Jeżeli mógłbym podać jakąś wskazówkę, która może pomóc w inwestowaniu, to na pewno jest to, żeby etapami sprzedawać kryptowaluty podczas hossy. Nigdy o tym nie zapomnieć, by pewnego dnia nie obudzić się z ręką w nocniku. Druga rada: nigdy nie słuchać dziennikarzy finansowych z telewizji. Wszystkie ich predykcje, przemyślenia są chore i nie mają w ogóle pokrycia na rynkach finansowych. W tym roku planuję jeszcze znaleźć jakąś aplikację do rozliczania kryptowalut. Niestety aplikacja, z której korzystałem, Cryptiony, zwinęła się i już nie działa. No nic w kryptowalutach nie jest na wieki, poza Bitcoinem. Na rynku znajdują się dwa programy do rozliczania kryptowalut. Oczywiście na razie w wersji demo. Powstaną one pewnie w połowie roku. Jeden to jest CryptoPity, a drugi program jest Encyklopedii Kryptowalut. Takiego youtubera, który tworzy bardzo dobre treści związane z kryptowalutami i też postanowił stworzyć program do rozliczania kryptowalut. Na horyzoncie pojawiają się też przepisy MiCA, przepisy Unii Europejskiej związane z kryptowalutami i można powiedzieć, że te przepisy nie są takie restrykcyjne na tle świata, gdzie w niektórych miejscach są o wiele gorsze. Niestety w Polsce nie wygląda to już tak różowo, bo Komisja Nadzoru Finansowego stwierdziła, że będą przepisy o wiele bardziej rygorystyczne niż MiCA. Z tego co wygląda, nie mają zasobów finansowych ani ludzi, by objąć rynek kryptowalut i będą starali się usunąć wszystkie biznesy kryptowalutowe z Polski. W niektórych przypadkach pieniądze z kryptowalut, które pojawią się na kontach bankowych, mogą być zablokowane aż do pół roku, więc jest bardzo duże ryzyko. Oczywiście zobaczymy na pierwszych osobach, które będą miały zablokowane konta. Ja myślę troszkę optymistycznie, że tak źle nie będzie, ale trzeba to mieć z tyłu głowy. Ostatnio widziałem badania, że w Polsce osób, które inwestują w kryptowaluty jest 10%. To jest bardzo duża liczba. Taka liczba oznacza, że politycy będą musieli
o wiele bardziej liczyć się z kryptowaluciarzami. I tym optymistycznym akcentem będziemy powoli kończyć tą audycję. Na koniec chcę jeszcze dodać, że jeżeli podobają Ci się takie materiały, uważasz, że rozwijają Cię, to proszę, daj łapkę w górę. Koniec audycji. Żegnam. Shaolin. Do zobaczenia wkrótce.